Ibwega niuntu bwa kwithirwa ugwatanirite natwi ki mubango jwa nkatha cietu, ntuka muthenya na rungetikia mwaka jwaku no jwitite na mbere kwithirwa ukiambiria wagirite. Na mubangone jwa nkatha cietu mwakene juu no twitite na mbere kwithirwa twicwana na ekuru ndene matura jetu. Kou kinya gwengwa ita na mbere kwithirwa ukia mwekuru nkatha mwakene juu 2022, nikenda mubango jwa nkatha cietu juriungane na itura riaku. Na ntuku ya narua, ekuru baingi igitene ri mwaka jwa 2022 twitite siasene mweri jwa inana. Na twina namba enkai mono ya ekuru baria bagwita na mbere kwithirwa beciumirie. Kwithirite kwina mwekuru umwe waciumiritie mwakene juria jungi jwa 2017 na nandi mwakene juu jwa 2022 akethira ari umwe kairi wa ekuru baria bakethira beciumiria. No mono ti kiu gitumite ethire akara gikarone gietu ntuku ya narua, indi ni ngugi iria ethirite agita na mbere kwithira akithithia na nkuruki kwithira atonyete kiri mantu ja siasa, nikenda agwikira inya kinya gwengwa withirite ukienda utonya siasene, umenya siasene ou ki mwekuru ni mbiongwa na no mwanka withirwe na nja, kana no mwanka utige mukuru kenda withirwe utonye siasene. Karibu sana ki mubango jwa nkatha cietu ntuku ya narua, twina Emmy Rose Makena. Karibu sana ntagu. Ibwega Makena, ibwega, Weru TV. Ntuku ya narua ndina gikeno mono kwija amwe na Amiru gukurukira Weru TV, kubwira ibwega Weru nontu bwa kwithwa igita riri nandi tutikugwita Nairobi gucwa media, ibwejere akui na atwi na itukwona uria bukwita ngugi njega, na thank you so much, congratulations. Marietwa mbitawa Emily Makena Muthaura, AKA Emmy Rose, irio rijikene mono ndene ya Meru County, na uni ndi deputy whip wa majority party ndene ya Meru County Assembly, ndi nominated i kiama kiitawa Jubilee Party. Na mbuge narua, ndina kugwirua mono Amiru betu, kwithirwa turi amwe na twikenanira mwaka umweru, ti kawaida kwona 2022 iria turerigirite na maromba mono, na tuuge pole sana ni antu baria batutigire through COVID, na twenderee kurombanira na kuchikinga na murimo juu, kenda twenderea kwona 2022 na leaders baria tukethirwa twinabo 2022 August. Na uuni mbijite aja kwereza mantu ja biashara ciakwa, na ni atia Emmy Rose ombite kwithirwa akinyite au akinyite ntuku ya narua. Emmy Rose, utwira wi nominated. Baingi kwi miario ithirite ikiarua iguru ria nomination iria ciithagira igitithua na mbere, kerwa ni flower girl. Ugwe wi mwekuru, wina nja, wina ana, kana wi flower girl? Ati. Ibwega Makena, inkwenda Amiru betu na Kenya yonthe, leadership ya ekuru bamijukia ki kintu kia maana mono, nontu tuti flower girls anymore. 2013 ikwejire na section, article 91 section 1, 97 section 1 kwariria mantu ja women in leadership, na twaewa madaraka kwithirwa twina giti kiu kia women representative, na inkwitikia after katiba ya 2010, atongeria betu na ekuru betu baria baejite au mbere ba Wangari Maathai, ba Martha Karua bonere, itukugeria kuthithia two-third gender rule, lakini itikwa applicable, na ikio baretere giti kia women representative, kenda 47 women batarwa kaunti-ini cionthe, kenda batongerie ekuru, batongeria youth na people living with disability, na children, nontu that is affirmative kuma kiria twona ki constitution, article 53, 54 mwanka 56, iria yaragia mantu a youth, people living with disability, na women, na iu niyo yitawa affirmative, kenda kumenyera na kuinua jamii yetu. Na mbuge leadership ya ekuru ni itwire nyuma mono. Na kuma nandi ekuru ibochiumiria, na tuuge ibwega nontu bwa leadership iria twonete ki ekuru, especially Bomet, governor, the late governor, twona Kirinyaga, current governor, twona Kitui Ngilu. Na ituge ibwega nontu kinya kwi county twonete MPs bathuri, ta naria bakathambi bathuri, na tuge kinya batwi itukuchiumia this year, twithirwa twina leaders, MPs bathuri, na MCAs bathuri be ekuru, nontu very unfortunate, ta county yetu ya Meru, twina mwekuru umwe aki uthuri, nwe Joy Karambu, Kisima Ward, e mwekuru out of 45 wards, na iu ikwonania tutakinya aria tubatie two-third gender rule. Leadership ya ekuru ina maana mono. Na I'm a mother of two. Ndina nthaka i university narua, third year ikuthithia engineering na ka last born ke form 1. Na uni ndio kuma family itawa Nje Kabunya, baria bendagia iria town, nio mukuru okwa akara, na ndi mwekuru of course, na mwekuru umenyerete njewe na ana bawe. Na apart from leadership, itubati kumenya. At the end of the day, ugacoka njeku na umenyere njeku, nontu gitugi kia nja i mwekuru. Ii, na utina that kind of family, aana baku batithoma, kana nontu nwiji leadership iria irio nandi ntuku ii, kinya ugwe wengwa, teka tukuuga mukuru atiu akuthithia mono, lakini mwekuru ena that kumenya, imbati kwana cukari ugoro, imbati kwana kanyama, nkaprepareaga irio mbere mukuru akinya. Ii. Na Makena, mbere withira ukithurwa, no utonyete biasharene, na kinya narua turi, no wita na mbere kwithira ukithia biashara. Mono nimbi withirite ukithithia ndene kaunti yetu ya Meru, niuntu umarite umara kinya kaunti ingi? Ni bwega, Makena nwiji uni riitwa Emmy Rose, ti riitwa riakwa, but iriaere ya brand, nontu bwa biashara iria mbitaa. Ndi event organizer by profession, na I'm proud kwira Amiru betu, I'm the pioneer wa tent ndene Meru County. Indonere ngunia ciotumirwa mono, ndauga twite twajukagia cia factory. Cia factory, na aria twajukagia cia majani, tukekira na mandaruga jaria ja factory, nda introduce technology iria ndonete, a digital one, ndauga tume analog, nda introduce tent, na makia nkwira ndambiriria tent imwe ya 50 seater, na kagetawa gazebo, na iti 20. Aria ndaumire ni araja, icio nciitaa mama hustler, nontu ndambiririe na into biu, mpumite mpandiki cibitari kwa maigo, ndi secretary. I'm a secretary by profession. Ndona mantu jau, ndambiria kuura kidogo, nkauma ngugine, nkeeta nkanenkanira tu tent, twambiria kwambiria uu gukura, gukura mwanka ndakinya au, na ndajukitie runi rwa mbere, nontu ntingiumba muchara jwakwa jwambiritie riria twariakwa 3500. Itakinya kinya ithano. Ithano ciari inyingi mono. Ndeta ndambiria na tent through runi rwa Faulu, runi rwa 50,000. Ndariona tubecha tu tweja nkatonyithio, nkatonyithio, mwanka ndeta nkiongaira, na kinya muntu ambira nakwenda into bibingi, ntauga bitio. Ndaumara nkamwira bikoneka. Nketa nkachwa tubecha, nkongera gintu kiu kuringana na demand. Mwanka riria baria beetawa Nikena beejire aja mugutano. Nandi twambiria gutethania, gutethania, narua bakajukia biakwa, ruuju nkajukia biao, mwanka twakurania uu. Na nandi nukwona biashara ni efurandire, twina ba Mbriaton, twina ba Green Acre, na twina babaingi mono. Na ituraumire nandi ki tent cia kawaida tweta ki iria igwitwa dome tent. Iku accommodate antu 2500, uu nandi. No twitite, and I thank God nontu Meru itustyrite up. Guti antu batucinda kiri event. Kiri mantu jaja event. Ntiji wambanairagia na ugo wina ngugi ingi, na atia withagira ukiumba kumanage ngugi na no ukaigwita na mbere kwithira ikura nontu ta nandi nurongerere tent ingi? Mono. Kiria nthithitie mono Makena, ikwithwa ndi na trust na antu bakwa, na ta uria umba kumenya kana ku visit ofisi yakwa, ukethira kari ketawa laptop, i managers ba bank, nontu kari kau iko tusupplyga kinya maua. We do all the event, corporate, ku supply maua bankine, jabwithaira ja ofisi ya managers, na kari kau she is always on time, etawa Joy, niwe PA okwa. A very small girl, but operator o laptop, nontu etawa laptop, no, I've stayed with her for 15 years. Ndina staff bakarite nani over 15 years, kuma ndikwambiria ngugi ira in 2000, na mwanka thaa ii twi nabo, na I think gukuria ana from nowhere, bamenya ku ngugi ira ta yao. So management yekwa, twina antu babega, na kinya riria ntiku, utimenya ntiku nontu they are very accommodative na antu babega na bena PR. Ndene matura jetu, Emirus, ikwithirite kwina ekuru babaingi bakeja amwe gikundi kia antu 20, na kinya ugwe nwambiritie kwithira ukithiurukania na ikundi bia ekuru. Mono. Na baingi baricoka bacokera mantune ja tenti ndene matura jetu. Imbi tutiuthithia kenda tenti iria cietu ciaku nikarite kinya imwe nkuruki ya miaka 15, ukiambiria iria wambiririe ayo, na ingi inyingi. Nimbi ukarika batwi tenti cietu miaka 3, 4, 5, tenti ciambiririe uchambuka, ciambiririe uthira, gikundi kiri kiambiririe kwithira kireta thina, gikathukana. Nkwire Makia, in leadership ya ekuru, i ming'ang'ano, na muntu wonthe nandi ta narua twakara amwe, twongera mwekuru ungi na ungi, twi gikundi. Narua tukauga Makena nwe uria, na nkwira congratulations, nwikitie weru bwega kuma riria ndakumenyere wi muuga, mwanka weja Meru and you are doing so well. Narua tukekira ekuru batano amwe, Nyume ntuku kana mweri jumwe, bena mikuchaniera na kuthurana, na kwenda muntu wonthe arinda. Nontu twinthe tutiumba kwa MD, twinthe tutiumba kwa chairlady ba gikundi, kana secretary ba gikundi. So tuka avoid mantu jaria ekuru bakainyia. Nontu ta babaingi nthiurukite na ikundi, nkibatumaira tent, nkibaeja iti biria bomba utumira, na imbaitanaa nontu impendagia kinya tent, kumenyera tent, especially mithambirie, mithambirie ya tent imbaitanaa mono, kinya ndabatumira tent na quality ya tent. Nontu rimwe barita, kinya batumirwa tent cia 30,000, na tent standard ibati kuma around 60 to 65,000. Ya seater. Ya 50 seater. Material njega, import kuma China, na bara ntumirite ta Kathera Methodist, Kinjo, PCEA, kanisa inyingi mono, Nthimbiri, na kanisa inyingi mono, na bangi Muringo Mbugi. Bariuga bonthe, tent iria ntumite kuma for the last 5 years, itathuka, inendi bakwenda kinya ku repair na kwenda kwongera. So, ekuru betu itutega the standard ya kintu kiria tukwenderua na quality kinya yo ni mata mono. Tukethirwa tukienda kuinya mbeca, twinyangia mbeca, nontu waria 30,000 kana 40 ki kugura tent ira, nyuma mweri jumwe, ati ukagura ingi, nontu ukenderua gintu gikari o kiratasi. Menya kwi type ijiri cia tent, kwina A plus tent, na kwina type ira ta ira tuthithagia vyandarua. Cia marangi. Ira ya, ira umenye they are not best quality. So it is good, kinya ethirwa utungurira, ija nkwitane ofisine ekwa, aria opposite Cooperative Bank, wina mi kwa Central Bank, ukona Emiros Bridal shop au. Ija wewe a lot of knowledge ya tent. Na kiri mwitere juju jwaku jwa ngugi jwa tent, no withirwe ututaririe mono ni tent na iti, ni mbi yongwa yongwa, na ni mbi ingi withagirwa ukithithia. Nikenda uria ututegete utuku bwa narua, ethira akimenya, "Oh, Emiros nandi nkenda maua, nkethira nkimuriungira, nkenda gintu ta giki." Ni mbi na mbi withagirwa ukithithia? Ibwega, kiuria kiu, nkwire package nene, ndita mantu ja event, na event ki package inene mono, kwina bridal, florist, ku arrange maua, kuthithia decoration, floral arrangement cia banks na offices, na kinya mantu ja catering indithagia, na intethetie aana babaingi mono, nontu riria twari a ngugi mbere COVID, indajukagia aana babaingi mono nontu bwa event. Twomba kwithirwa twina kinya event ithatu ntuku, nkajukia aana babaingi, over aana kinya 30, gwita kuthithia service mianya mianya. Like, icio iturathithagia service aja, nini, Mpuri, na itutethagia aana mono, especially baria bakuma cukuru, kenda bomba kwikuria. Imbaitanaa kwithirwa bechirungamira bongwa. Nontu once ukabonia kuruga na standard ya mikarire na kuserve, muntu akakusavira bwega makena, muntu uu ukenda wina kiatho kumwita runene. Apart from that, indithagia cleaning service in the institutions, ta bank, na ndina so many banks. Kuthambia carpets. Kuthambia carpet, kuthambia, Ni kwi babatiji kuthambia carpet floor, iria ciikairwa, yes, cienda a lot of, iti bia nyomba, yeah, kwi uo bikara bio bitithambitio bwega, ukaigua wi uncomfortable nyomba. Na woni mbuga cleanliness is next to godliness. Woni, sorry, kwa kweta na makena kwakwa kinya kichiko kikaogwa uu waigua kwoja na utumira nontu I'm one person wendete utheru mono. Na utheru buria impextendaa ki aana bonthe bari, baria bakuma cukuru, especially kubaitana mbere batonya colleges, na beta bena with a lot of knowledge nontu imbandika Emiros, cleaning service, kuthambia bank, kuthera, na kwithirwa besavaira antu ba bank uria babati. Kuserve ti userve utujukagia ikombe uu, nubati uba train. Uria muntu akagwata soso, nini, tray uu makena eja, ukamwandimaya akwikira nthi, ukaigua gintu kiu kina murio mbere kinya uria. Nandi I do that, na ndina staff babaingi mono ndene Meru County. Tugitigana na mantu ja events, niuntu noyo withirite uthiurukite, wacoka watonyana nandi na mantu ja kwithira uthuru, na kwithira wi gitine o kiu, no uthiurukana na ikundi bia ekuru, nwithirite uthiuruka na antu babethi, na ana bari. Na ndigitene ri, nuragitire nyonta ingi? Kwa kwithirwa wina ambition kubui make, na itwona kinya riria president wetu Uhuru anominatirwe, Na nominated in the national parliament, na after some time naigirue kinya we na akwenda kwana ndi elected. Na tu, you can be surprised, Uhuru, president wetu, aumire kuma ki nominated MP, aya mwanka minister wa finance. Na thank you kinya riria barugura Central Bank, I was the event organizer. Indathithirie kiatho kiria kia kurugura Central Bank. So, akinya, riu niwe wejire kinya ku launch Central Bank in Meru. Na mwanka narua akinya aria twita kwa president. So, kinya ni ndi na very big dream, nkona kuringana na ngugi iria mbitirite Ameru, make bampa kanya, kuringana na kwinuana, kinya ta bambita nkieja kinya masukuru sanitary pads. Ki project yakwa, initiative yakwa ya giving back to the society, Emmy Rose. Bakambukiria, nkaewa Affirmative Action Fund iria ikunenkanirwa 63 million. Ndomba kwitira Ameru ngugi, na ndomba utrain kinya ana baria babaingi zaidi, people living with disability, tukethwa kinya abati kutegemea mbecha ibanenkairwa aki ti ikundi bachikuria mantu jamaingi, nontu tukona mantu jaria jabatire people living with disability, ibabati kinya kumenya gutuma kinya ikapu na mati ciongwa tukuuga ci kuthambia nyomba. Tubakaethirwa bena very big factory. Antu baria bonthe beja amwe batuma into biria, tukaumaria twibacwagaira thoko within the county and even outside the county. Youth nabo mbere, youth betu, especially men, ngugi yao ti ya mibira aki. Nontu ndiona aspirant bonthe betonya mibirene. O muntu wonthe akambiria, we can nurture talent ciao nontu ta nandi nthaka ii winacio Makena. Inkwona they are very young people. Abo twikira twinto tutu na tu technology tungi. Tukapartner, tukabarugurira ngugi nene ya kuthondeka into bibi. Ta uria Chris Kirubi athithitie ndene country. Twinto kidogo tukethwa into bibingi tutikucwa ndene kuma China, kubi import twireta Kenya. Into bibi bionthe twithithia technology kuma Meru County, tukiendagia other counties, na twibiacwagaira kinya biashara ome. Youth betu bethirwa be mbere mono, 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 na tubokiria mono, na ekuru betu kinya no mwanka nthuganitie ndi na dream ya kubathiria stress. Ekuru ibokara mono bachigirua kiao, twina windows, affirmative iji, no tubaumarie kinya baka benchmark, tukatindanira one intercounty to another sub county, bakaraniria, bakaigua mwekuru Makena astruggle-aga thina iji, na ni struggle-aga thina iji, so thina ekwa ti nene nkuruki eku, na tukachangamka twachoka nturene tukaita ngugi na tukaciukiria. Mama mboga akendia mboga ciawe agwiritue, na akathondeka njewe, na kinya windows bakaciukiria. Na kii kio gitumite nandi wethirwa ugitonya kiri gucwa giti kia women rep ndene ya county ya Meru 2022? Kiri wendi buu bwaku bwa giti kia women rep. Kwina ekuru babaingi buranominate nabo mwakene jwa 2017. Na kwina ekuru bangi banominate mwaka juria jwa 2013. Na mwankera nandi tutionete mwekuru ungi arungamite, tigana nandi Joy wenka aki withirite athuritwe. Tutithirite twina ekuru baria bakuthurwa itene bia MCA, kana kinya itene bia MP. Nimbi ikurigiria namba inene ya ekuru bethira bakichumiria kwethira berungama, nontu ugwe nwithirite wi nominated, ko uratiga nja eku. Ari buru. No uri ona nja. Ambwira ibwega mono. Nontu ekuru babaingi berwa bathurwa, bagatiganana na akuru. I think culture iria tutwire ya Mumiru Makena, uti mugeni nukarite Miru miaka imingi. Na nwiji, o uu ukuuga leadership yetu yoneka taka, kinya ti county yetu aki kinya nau ome. Ekuru batarwa bakerwa beta siasene ri, bakunegerete akuru, bakutigana nja ciao. Ambwira leadership ya mwekuru is the best leadership. Mukuru, narua uketikiria mwekuru oku atonya siasene, ukarerwa bwega, ukakara utina stress, ukaria bwega, ukamathirwa, na utigia thina ikuurua. Ina tubecha tuuritwa kugura kinya mugate, mugate jwa ciringi 50. Ukethira ina iretire. Ukethira into bionthe, na kinya wikiri pocket money wija kuumarua na ndereba uumarua uthiurukua uchoka mono nontu wi mukuru o munene nandi. So, atu accept. Baatwi tuite ngugi, na ekuru betu itukubera, itukwaraniria mono baumara. Especially, inkuuga ibwega ni kinya ki baria baciumiritie, ta Meru Town, inkwona kwi ekuru bairi, mama Wengi, na inkwona kinya uu ungi uciumiritie, Ndeje bwa Kaga, o mama yao, Betty, inkwona kinya MPs, Halima Mucheke, mheshimiwa, naciumiritie bwega mono strongly na Karo, Muriuki, na ba Beatrice Karwitha. Indi tutirona ekuru. Itwe ciumia twona ekuru. Kibiricia nari nkwona Grace Nyamu, inkwona antu baciumitie mono. Indi itumare bwega buru, kenda 2022 tutharirwe ekuru na leadership ya mwekuru ithairwe i the best, nontu mwekuru atiji kwathurana, ati mwana o mugongo kana o kiu. So, twithairwa tukika ana bonthe na standard imwe, na tukimenyera kinya akuru betu na youth betu umwe ta antu, ta ana baku, nontu mwekuru e kiao kia mwana, na muntu wonthe i mwana, kinya mukuru owe ethairwe e mwana. So, uthuganagia kinya, uti mama kinya atira kinya. Mwanka thaa 7 cia utuku nukuria, mwana uria okwa ri, naringirwe i ngari kana nakari bwega. Nandi untu buu i bwa mwekuru na kiao, uti ungi ugiao kiao ta mwekuru, na mwekuru akethirwa ena leadership. Itwonete kinya leaders betu ba Meru, baria be leaders ta ba Margaret Kobia, CS, ba Kajuju, ba Mary Mwiti, bonthe ibashainite, na mbuge kinya congrats nontu bwa kana getu karia karombire kuthurwa echo, Linda Kiome, ini the other day ndakathithairia murano aria kemu, she is a very young girl, na ikashainite nandi, and she is doing so well kuma aja town, aria KCB ni office yewe twire. Na tuge, atu empower ekuru kwithirwa be leaders, na tukenderea bwega. Na tu accept kinya akuru betu ibatwitikirie twite in leadership na tuti ba let down. Na ta wire ekuru bangi ntuku ya narua na nkuruki ya ana bari nontu igitene ri, ana baengeretie kwithira bakithithia kigerio gia form 4 na class 8, na aciari bethirite bakirira mono mantu ja bici, mantu jamaingi, na ataumba kwira antu baria batutegete utuku bwa narua iguru ria gutigira ati kithomo kia mwana umwari ni gigwikirwa, mwana atikathiriria class 8, ungi acoka aterera form 2, erwa, "Uu ati na ngugi ya kuthoma, nete polytechnic kana nathithie gakosi kangi." Ibwega Makena, ta uria womba kuuga, ana bari, twikwirwa mono kinya na aria tukuthiuruka, itwe empowerite ana bari nkuruki e boy child. Na ana bari abatwire be neglected for so long, na kuma nandi inkwona tukuciumia, indi ambire ana bari baciumie na success, they will always shine. Ibukwona, we congratulate them nontu cukuru imwe ta Kenya High, icio the leading Alliance Girls. So, ibaciumaumie, barete leadership, bashine. Nontu once uka empower mwana omwari, uku empower community yonthe, na imbiji ana bari, they will always shine, na tuuge kinya aciari. Pole sana nontu tukwona na aria nkara county assembly batu nominate nteka twi kiti, lakini itutetaira elected leaders betu baewa nini, bursary nandi itaka itwariririe, lakini itareleasewa, na ibetere tu, na little while mbuga by February, CC wa education akomba kwithirwa ku release bursary iu, na batu aria tukumba kidogo, kinya muciari ethirwa utikumba buru, thithia karambi, guti utija gugutethia. Kinya ethirwa itukwirwa leaders ya harambee ciathirire, utiremwa ku support mwana kidogo, kenda mwana uu athoma. Nontu we are service to humanity, na kamuchara karia ukuewa, no mwanka utigarie kinya ka ku support community kidogo. Na batu tukendelea u support ana bari, na kinya boy child, bukaigua butigiri with my affirmative action fund kuma 10th of August mwaka juu 2022. Uni ndi na ma, wanthura nkabwitira ngugi ya kurigaria, and you will never regret, na mbuge kinya uria urari ku, Honorable Kawira inkatha yongwa, uria wari ku Kajuju inkatha yongwa, na itwonete ibaitite ngugi njega, nandi nani mpeni kanya, kinya ni mbukorogere kapirau kakwa, bwigue kapirau kakwa kena mwanya na nkatha iria ingi irari o, na bukaigua kena muchemo actually nciariria ara majengo erinda na imbije kuruga kapirau kau kena spice njega, na ndi na ma ntiburinga nthi. Na mbuge, ituringe kura cia thiri, nontu kinya igita riri ria siasa, after ntariki 9 August, twina maisha after elections. Na mutindo aju gutirio tukathama Makena. Tumenyanite miaka imingi mono. Imingi. Tumite kuraja. We come from far, na kinya after ntariki 9, ntariki 10 tukatirimana o mutindo aju, tukakethania, tukaraniria, na tutiumba kuthuranira siasa. So, itwendane kisiasa, itwejane heshima, na antu ibaumire baringe siasa cia thiri na bathure mutongeria uria muntu akwigua niwe nkoro ewe ikung'anira, na uria utathurwa endelee kwaa ungi heshima, na twendelee ukara Meru nontu twi gintu kimwe, na utirio tukaeja ukatano ng'ina na aro ng'ina ba Meru, na ba mami na ba baba tubae heshima, na kinya president uria ukathurwa, ni antu ba decidire, so tumwe heshima ngavana, senator, women rep, na atongeria bonthe mwanka MCA. Tubae kanya baite ngugi miaka iu ingi 5 mwanka 2027. Thank you. Mwathani abukarie na inkubwendere igita ririega Amiru betu.